Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim. Allahumma arzuqna ya rabbana fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin fi afiyatin ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilma wa sallallahu Muhammad wa ala alihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat muslim-muslimat yang dikasihi yang dimuliakan rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Taala di atas segala nikmatnya. Alhamdulillah kita bertemu lagi di majlis mulia ini dalam suasana yang baik di subuh yang hening ini. Dalam udara yang segar, mudah-mudahan Allah menambahkan lagi ilmu yang bermanfaat, seterusnya menambahkan iman, amal, taqwa kita kepadanya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat sekalian, alhamdulillah kita telah mempelajari cabang iman dari cabang yang pertama sehingga cabang iman yang ke-75. Pada kali ini insya-Allah kita ingin menamatkan dua lagi cabang iman, iaitu cabang iman yang ke-76 dan ke-77. Baik, cabang iman yang ke-76 ialah islahu zatil bain. Memperdamaikan yang bercerai atau yang berpisah. Mana kita berusaha menjadi pendamai. Untuk kita mendamaikan dua orang, dua kumpulan, dua pasukan dan sebagainya yang berpisah, yang bergaduh, yang mungkin melakukannya, nisbah kepada perpecahan dan sebagainya. Jadi mana sini kita mencari jalan bagaimana memperdamaikan mereka. Ini adalah di antara bahagian yang ditekankan dalam tajuk kita ini oleh Imam Al-Baihaqi rahimahullah, memasukkannya ke dalam cabang-cabang iman. Baik, kita melihat kepada Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Sesungguhnya tiada lain orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Maka fa aslihu, perdamaikan oleh kamu di antara dua saudara kamu. Wattaqullah, dan bertakwalah oleh kamu kepada Allah Subhanahu wa taala, la'allakum turhamun, mudah-mudahan kamu beroleh rahmat. Semoga kamu dirahmati. Baik, di sini Allah menyatakan bahawa orang yang beriman itu adalah bersaudara. Tak kira di mana dia berada, bangsa ke warna kulit yang berbeza, tetap mereka adalah saudara kita. Maka jika adanya pergaduhan, perselisihan antara mereka, maka damaikanlah. Dan bertakwa oleh kamu kepada Allah SWT. Kita takut kepada azab dan murka Allah SWT jika kita membiarkan melepaskan diri daripada mendamaikan antara dua saudara yang bergaduh dan sebagainya. Kerana ia adalah kemungkaran. Jadi mencegah kemungkaran juga adalah tuntutan iman. Seterusnya, mudah-mudahan kamu dirahmati. Jadi kita nak rahmat Allah, kasih sayang Allah SWT. Maka Allah perintahkan supaya kita memperdamaikan di antara saudara kita. Sayang saudara kita. Sungguh-sungguh kita sayang. Rasulullah bersabda, qala Rasulullah SAW, Rasulullah bersabda, laisal kadzdzabul ladzi yuslihu bainan nas. Bukanlah dikira dusta, berdusta,
iaitu yang atau kepada siapa? Orang yang ia memperdamaikan antara manusia. Sedangkan dusta, berbohong ini adalah suatu yang dibenci, yang dikeji. Ya, merupakan dosa. Tetapi ada yang dikecualikan, yang dibolehkan, dirukhsahkan, ya, berdusta atas beberapa perkara. Baik. Fayaqulu, maka ia berkata khairan. Maka ia berkata akan yang baik. Ya, kata-kata yang baik, kata yang betul, yang benar, ya. Wa yamni khairan, dan ia mengadakan kata yang baik. Walaupun kata itu dusta, tapi dia mengatakan yang baik untuk tujuan niat memperdamaikan dua pihak. Ya. Qalat, setelah berkata ini adalah Ummul Kalsum bin Utbah bin Abi Mu'aid, dia seorang muhajirat. Ya. Walam asma'hu, telah tidak aku mendengar akan dia, akan Nabi, ya, sallallahu alaihi wasallam, yurakhisu, ia merukhsahkan, memberi pengecualian, fi syai', pada sesuatu, mimma, daripada apa yang ia berkata, yaqulun nas, ia berkata oleh manusia, kadhibun, satu pendustaan atau dusta. Mana kalimah itu kalimah dusta, tapi dikecualikan. Ya, illa fi salas, melainkan pada 3 perkara sahaja yang dibolehkan untuk berbohong. Ya, dalam hal ini ada perselisihan pandangan ulama. Segolongan mengatakan bahawa, ya, dusta yang, ya, yang secara keseluruhan, maknanya secara umum atau secara khusus pun boleh. Direct berdusta pun boleh. Segolongan kata hanya dusta yang bersifat, ya, umum, bukan khusus. Ya, atas dasar umum, misalnya, ya, seorang tu nak memperdamaikan antara dua pihak, maka dia kata si fulan, ya, mengirim salam. Itu secara umum tu. Ya, kerana sifat mengirim salam ini adalah merupakan sifat seorang mukmin yang dimaksudkan itu kepada sesiapa sahaja, bukan untuk dia sahaja. Tapi mungkin sangkaan, ya, si orang yang sebelah lagi tadi bahawa, si fulan tadilah yang memberi salam kepada dia. Contohnya. Ya. Baik. Okey. 3 perkara saja. Itu pertama, al-harb. Dalam peperangan maksudnya sini, ya. Bila berperang antara seorang muslim musuh dengan orang kafir itu musuh, maka boleh mengadakan tipu helah, tipu muslihat dan sebagainya. Ya, kalau ditanya, ya, oleh musuh, ya, pasukan kamu berapa bilangan ke, berapa pecahan kumpulan, ya, arah kanan kiri dan sebagainya, maka boleh berbohong. Kalau, ya, kita nak ke kiri, kita kata ke kanan. Kalau satu pasukan, satu kumpulan, kita kata satu, sedangkan dia maknanya asalnya 3, kita kata 1 dan sebagainya. Itu boleh berbohong dalam masa peperangan. Wal islahi bainan nas, dan memperdamaikan antara manusia. Ya, antara suami isteri ke, ya, antara adik-beradik ke, ya, antara seorang muslim yang lain dan sebagainya, boleh mengadakan atau mengucap kalimah dusta, berbohong, ya. Wa hadits rajuli, dan, ya, cerita seorang lelaki imra'ata akan isterinya. Seorang lelaki mencerita pada isterinya. Wa hadits mar'ati, ya, dan cerita seorang, ya, perempuan maksudnya isteri kepada zaujaha, ya, kepada suaminya. Ya, maknanya si isteri atau suami bila berlaku, ya, perselisihan antara keduanya, maka ya, untuk mengadakan perdamaian tersebut, ya, kalau boleh secara baik, elok, terus cakap dan sebagainya, tidak ada masalah. Tapi kalau sekiranya tidak boleh demikian, terpaksa berbohong, maka berbohonglah. Ya, untuk maksudnya untuk apa dia? Perdamaian, ya. Untuk, ya, mendamaikan. Kalau tak cantik, kata cantik. Kalau, ya, kata-kata suka, tak suka, kata suka, dan sebagai contohlah. Ya. Baiklah. Jadi dibenarkan, dibolehkan dalam 3 perkara ini. Lain daripada itu, tidak ada istilah ya, bohong sunat dan sebagainya untuk hal-hal yang tidak dibolehkan. Ya, kecuali dalam darurah, ya,
Sehingga kan dalam darurat, ya, dipaksa dan sebagainya, berbohong pada sudut keimanan sekalipun dibolehkan. Itu hal darurat. Ya. Dan hal ini, ya, 3 perkara ini tidak dinamakan peringkat darurat tapi dibolehkan. Ya. Baik. Kita harap dapat kita mengadakan, ya, ataupun mengofferkan diri kita untuk menjadi pendamai. Ya. Baik. Seterusnya ialah cabang iman yang ke-77. An yuhibbar rajul muslima ma yuhibbu li nafsihi wa yukrihu lahu ma yukrihu li nafsihi. Bahawa ia mencintai. Seorang tu cinta akan seorang lelaki yang Islam. Ya. Seorang lelaki Islam, ya. Dalam Arab, kaedah Arab ni, lelaki meliputi perempuan. Maknanya antara perempuan juga sama. Seorang perempuan sayang kepada seorang perempuan yang lain, ataupun seorang lelaki sayang kepada perempuan dan sebagainya. Apa yang ia cintai bagi dirinya? Apa yang dia suka bagi diri dia? Dia nak senang, nakkan saudara dia senang. Dia nak bahagia, maka dia nakkan saudara juga bahagia. Ya. Wa yukra, ia benci lahu baginya. Apa yang yukrihu li nafsi, apa yang benci oleh dirinya, bagi dirinya. Makna di sini, ya, seorang itu kalau dia tak suka, ya, apa kata, bahaya, mudarat misalnya, ya, atau penyakit misalnya, maka dia pun nak kawan dia juga tidak dapat penyakit yang sama. Ya, perkara yang boleh mendatangkan mudarat, maka dia tak nak kawan dia mendapat hal yang sama. Dosa misalnya dia tak suka, perkara dosa, maksiat, maka dia juga, ya, benci kawan dia melakukan perkara maksiat. Jadi inilah sifat seorang muslim yang lain, sayang menyayangi, ya, nakkan semua orang Islam ni ke surga Allah SWT. Ya. Inilah hal berkaitan yang perkara yang sangat penting kepada diri kita. Ya. Maka Rasulullah bersabda, qala Rasulullah sallam, sabda Rasulullah, al-imanu, iman itu bid'un wa sittuna, ya, bid'un wa sittuna. Bid'un ni bilangan 3 hingga 10 dan 70, atau bid'un wa sab'una, ataupun, ya, 63 lah, 63 hingga ke 70 yang awal tadi, atau ke 69, ataupun yang au bid'un wa sab'un ni 73 hingga ke 79. Ya. Syu'batan, cabang. Jadi pelajaran kita ini, Imam Al-Wahiqi rahimahullah mengkhulasahkan, ya, kepada 77 cabang-cabang iman. Afdaluha, paling afdalnya ialah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu paling utama, paling tinggi sekali yang kita bahaskan pada cabang iman yang pertama, iaitu beriman dengan keesaan kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Wa adanaha, dan paling rendahnya imatatul adza 'anil tariq, menghilangkan gangguan dari jalan. Sayang kita kepada saudara kita agar mereka tidak tidak melanggar sesuatu yang mendatangkan mudarat pada diri mereka di dalam perjalanan atau di tengah jalan. Ya, jadi kita nampak ada kayu, batu dan sebagainya, kita buang. Ya, itu iman yang paling rendah sekali itu. Kan? Tapi kalau itu pun tak nak, ya, tanyalah diri kita bagaimana iman kita. Ya. Wal haya'u, dan malu, syu'batun. Syu'batun adalah cabang, satu cabang minal iman, daripada iman. Ya. Baik. Rawahul Bukhari wa Muslim wa ghairuhuma, dan seterusnya hadis, la yu'minu ahadukum, tidak beriman oleh seorang kamu, hatta yuhibba li akhihi, sehingga cinta bagi saudaranya, ma yuhibbu li nafsihi, apa yang dia cintai bagi dirinya. Ya. Tak beriman tu, tak sempurna iman seorang itu kalau dia tak sayang saudaranya, tak sayang apa yang dia sayang untuk saudaranya dapat. Ya.
Kemudian hadis seterusnya ialah bai'atu Rasulullah telah aku berbai'ah berjanji setia. Ya akan Rasulullah ala iqamatis solah ke atas mendirikan solat, wa ita'iz zakah dan menunaikan zakat, wa nushi likulli muslim dan menasihati bagi tiap Islam muslim. Di sini menasihati juga adalah tanda sayang kita kepada saudara kita sesama muslim yang lain. Jadi sinilah kita yang yang dihidupkan dalam dalam Islam, dihidupkan dalam suasana yang baik, dan kita juga mendapat manfaat yang banyak daripada saudara-saudara kita se-Islam yang lain dalam soal keimanan, dan soal ketakwaan, amalan dan sebagainya. Untuk kehidupan dunia sekalipun kita mendapat banyak manfaat daripada saudara-saudara kita. Sewajarnya lah kita sayang mereka. Itu sudut akliyahnya kan. Tapi soal ta'budiyah kita kepada Allah, maka kita laksanakan tuntutan Allah dan Rasul agar kita mengasihani saudara kita yang lain, sehingga kan mengelak sesuatu yang menggangui saudara kita di jalanan, di perjalanan, di jalan dan sebagainya. Ianya suatu yang besar bagi Allah SWT, dan ia boleh menambah atau mencukupkan iman kita, yang mana kita harapkan dapat kita laksanakan untuk iman sesempurna daya kita, sesempurna mungkin. Mudah-mudahan Allah SWT memperkenankan harapan kita yang tinggi ini. Mudah-mudahan Allah SWT menerima segala usaha kita, keimanan dan amalan soleh kita, menjadi sesuatu yang bernilai bagi kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Baik, okey, sikit lagi kita ke kesimpulan pelajaran kita yang telah belajar daripada pelajaran pertama, cabang iman yang pertama, sehingga kepada pelajaran yang terakhir kita belajar hari ini. Kita koreksi sekali imbas 7 cabang iman yang kita telah pelajari, iaitu beriman. Pertama, beriman dengan Allah Azza wa Jalla, beriman dengan rasul-rasul Allah Azza wa Jalla. Ini teruskan, beriman dengan para malaikat Allah Azza wa Jalla, beriman dengan kitab-kitab Allah Azza wa Jalla, beriman dengan qada dan qadar, beriman dengan hari akhirat, beriman dengan kebangkitan sudah mati, beriman dengan pengumpulan manusia setelah mati, beriman dengan negeri surga untuk orang yang beriman, dan neraka untuk orang yang kafir, beriman dengan kewajipan mencintai Allah Azza wa Jalla, beriman dengan kewajipan takut kepada Allah Azza wa Jalla, beriman dengan kewajipan berharap daripada Allah Azza wa Jalla, beriman dengan kewajipan bertawakal ke atas Allah Azza wa Jalla, beriman dengan kewajipan mencintai Nabi SAW, beriman dengan kewajipan membesarkan Nabi SAW, ketamakan terhadap agamanya, tamak pada agama Islam ini, menuntut ilmu, menyebarkan ilmu, membesar dan memuliakan Al-Quran, menjaga kebersihan, bersolat 5 waktu, berzakat, berpuasa, beriktikaf, berhaji, kewajipan warak pada makanan dan menjauhi yang haram, pengharaman pakaian hiasan yang diharamkan, pengharaman permainan dan gurauan yang menyalahi syarak, berekonomi dalam berbelanja, meninggalkan hasad, dengki dan seumpamanya, pengharaman berpaling dari manusia kena masyarakat, kasih kepada yang kecil dan merendah diri kepada yang tua, berjihad, bersedia di jalan Allah Azza wa Jalla untuk berjihad, tetap teguh dan di medan perangan, tidak berundur, membahagi 1/5 harta rampasan perang, untuk imam, ketua dan sebagainya, dan 4/5 untuk tentera, memerdekakan hamba, menunaikan kafarah, menyempurnakan janji, menghitung nikmat dan mensyukurinya, memelihara lidah, amanah, pengharaman membunuh dengan sengaja, memelihara kemaluan, menahan dari mengambil harta orang, memperdamaikan orang yang berpisah, mencintai seorang mukmin.
Bersolat ke arah jenazah mukmin, menjawab salam, menjauhi dan berlaku kasar ke atas orang-orang kafir dan perosak, memuliakan jiran, memuliakan tetamu, menutup keaiban. Keaiban orang beriman lah. Bersabar di atas musibah, zuhud dan pendek angan-angan, cemburu dan meninggalkan dari membuka rahsia, berpaling dari yang sia-sia, dermawan dan pemurah. Ikhlas, beramal kerana Allah Azza wa Jalla dan meninggalkan riak, bergembira dengan surga dan risau dengan kejahatan, bertaubat, berkorban binatang, korban mentaati uli amri ketua, berpegang teguh dalam berjemaah, tidak berpisah tanpa keizinan ketua kan, berhukum dengan adil, menyuruh akan yang baik dan mencegah kemungkaran, membantu atau bantu-bantu ke arah kebaikan dan takwa, malu, berbuat baik kepada kedua ibu bapa, menghubungi kekeluargaan, ihsan kepada hamba, menunaikan hak hamba, menunaikan hak anak-anak dan keluarga, mendekatkan dan mencintai ahli agama, memberi salam dan bersalaman, menjawab salam, menzahari pesakit. Okey, jadi semua yang kita dah pelajari yang berkaitan dengan yang terakhir kita belajar tadi, kat sini memperdamaikan orang yang berpisah mencintai sesama mukmin Okey, ini semua kita dah pelajari dan pelajaran kita. Jadi untuk kita merujuk semula, boleh kita rujuk balik apa yang kita dah pelajari kita ada sediakan dalam YouTube. Jadi di sini ada pelajaran 1 hingga ke 77 cabang-cabang iman ini. Jadi mudah-mudahan Allah SWT memudahkan kita untuk kita memahami, untuk kita menghayati, untuk kita beramal, menunaikan tuntutan iman ini agar dapat kesempurnaan iman dengan bantuan inayah Allah SWT, usaha yang sesungguh-sungguh daripada kita semua. Mudah-mudahan Allah SWT menerima dan juga menjadikan setiap amalan kita sebagai amalan soleh, dan memberkati majlis kita keseluruhannya. Semoga kita bertemu lagi. Mudah-mudahan kita dapat lagi banyak ilmu-ilmu lain yang perlu yang kita pelajari. Semoga Allah berikan nikmat ilmu kepada kita, seterusnya nikmat beramal, beriman dan menyampaikan, insya-Allah. Mudah-mudahan kita bertemu lagi pada sisi lain. Mudah-mudahan kita insya-Allah nak sambung lagi beberapa bahagian keimanan insya-Allah pada hari-hari akan datang. Baik. Saya minta maaf di atas segala kesalahan kurangan dan sebagainya. Moga-moga kita dapat kemuliaan dan kejayaan, kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Semoga Allah mempertemukan kita lagi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.